Иҩнаргалоит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ. Вносится государственный флаг Республики Абхазия. Аԥсны аҳәынҭқарра ахадас иалху Гәынба Бадра Зураб-иԥа инапынҵақәа рынагӡарахь анеира иазку агәырӷьаратә еилатәара ҳалагоит. Начинается торжественная церемония вступления Гунба Бадры Зурабовича в должность Президента Республики Абхазия. Слово предоставляется спикеру Народного собрания Парламента Республики Абхазия Ашуба Лаше Нугзаровичу. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент адепутатцәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциатә ӡбарҭа аӡбаҩцәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа! Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциеи алхратә закәанқәеи инарықәыршәаны хәажәкыраак азы имҩаԥысит Аԥсны Ахада иалхрақәа. Адунеи жәларбжьаратәи анаԥшцәа зегьы ишазгәарҭаз еиԥш, алхрақәа мҩаԥысит иара убас жәларбжьаратәи азинтә нормақәа инарықәыршәаны. Иазгәаҭатәуп ҳауаажәлар алхрақәа даара ҭакԥхықәра дула ишазнеиз. Убри ала иаадырԥшит агәыӷра аҳәынҭқарра аҿиареи атәылауаа рыбзазаашьа аиӷьтәреи амҩа шанымҵуа. Ажәлар ԥхьаҟа изго аиҭакрақәа ирзыԥшуп, аус дуқәа ҳаԥхьа ишьҭоуп. Лымкаала исҳәар сҭахуп, Жәлар Реизара Апарламент Аҳәынҭқарра Ахада Аԥсны жәлар рзы ихадароу иабжьгарақәа рыдгылара ишазыхиоу. Уважаемые депутаты Народного собрания Парламента Республики Абхазия, судьи Конституционного суда Республики Абхазия, уважаемые гости! В соответствии с Конституцией Республики Абхазия, избирательным законодательством в нашей стране состоялись выборы Президента Республики Абхазия. Они прошли в обстановке высокой активности избирателей в условиях политической конкуренции. Это подтверждено многочисленными международными наблюдателями, следившими за ходом избирательной кампании. Значимость и легитимность прошедших выборов подтверждает и то, что сегодня на торжественной церемонии вступления в должность Президента Республики Абхазия Бадры Зурабовича Гунба присутствуют высокие делегации. Имею честь представить наших дорогих гостей. Делегация Российской Федерации во главе с первым заместителем руководителя администрации Президента Российской Федерации Сергеем Владиленовичем Кириенко. Делегация Республики Южная Осетия во главе с президентом Республики Южная Осетия Аланом Эдуардовичем Гаглоевым. Делегация Боливарианской Республики Венесуэла во главе с чрезвычайным и полномочным послом Боливарианской Республики Венесуэла в Республике Абхазия Хесусом Рафаэлем Соларесом Веласкесом. Делегация Республики Никарагуа во главе с чрезвычайным и полномочным послом Республики Никарагуа в Республике Абхазия, министром-советником президента Республики Никарагуа по внешней политике и международным отношениям Альбой Асусеной Торрес Мехиа. Приднестровско-Молдавскую Республику представляет советник президента Приднестровско-Молдавской Республики Павел Николаевич Прокудин. Вместе с нами сегодня в зале присутствуют представители зарубежной абхазской диаспоры, известные международные общественные и политические деятели. Спасибо. Многонациональный народ Республики Абхазия сделал свой выбор, выразив надежду на то, что это будет служить динамичному развитию страны, улучшению благосостояния граждан и укреплению их уверенности в завтрашнем дне. Процессы, происходящие сегодня в мире и в нашей стране, ставят перед нами принципиально новые задачи, которые могут быть достигнуты благодаря сплочённости нашего народа. Вне всякого сомнения, преодолению вызовов времени, созданию новых возможностей для граждан Республики Абхазия будет способствовать повышение уровня межгосударственных отношений с нашим союзником и стратегическим партнёром Российской Федерацией, расширение партнёрских связей со странами мира, поддерживающими независимость Республики Абхазия. Народное собрание, парламент Республики Абхазия выражает готовность к совместной деятельности с президентом Республики Абхазия по осуществлению всех значимых для граждан инициатив. Желаем Бадре Зурабовичу Гунба на посту президента Республики Абхазия успехов в работе на благо народа. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, азин сышәҭ, Бадра Зураб-иԥа Гәынба Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имаҵура адкылара иазку аныҳәатә еилатәара аартуп ҳәа шәылаҳәара. Уважаемые друзья, торжественная церемония вступления Бадры Зурабовича Гунба в должность президента Республики Абхазия объявляется открытой. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас иалху Гәынба Бадра Зураб-иԥа ҭоубауразы дааҳаԥхьоит. Для принятия присяги приглашается избранный президент Республики Абхазия Гунба Бадра Зурабович. Аҩыза иалху Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, акомендант амаиор Аҩӡба. Ҭоуба зуеит, сымч-сылша, схы-сыхшыҩ, сыԥсҭазаара зегь сыԥсадгьыл, сыуаажәлар рымаҵ аура ишазыскуа. Сыжәлар ирымҭаны снапаҿы иҟало амчра, ҳҳәынҭқарра Аконституциа, иахьатәи уи амш, уаҵәтәи уи аԥеиԥш рыхьчаразы схы ишазысхо. Жәлар рылахь соуааит, иԥшьоу абри ахықәкы сацәхьаҵны саныҟала. Иа Анцәа ду суҳәоит, сыԥсадгьыли сыуаажәлари рымаҵ аураҿы амчи алшареи суҭарц. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада амчра изҭо атрибутқәа инапаҿы иҭара мҩаԥысуеит. Происходит официальная передача атрибутов президентской власти, штандарта и печати с изображением государственного герба Республики Абхазия и надписью «Президент Республики Абхазия». Вместе с ними вручается шашка, символизирующая роль президента как главнокомандующего вооружёнными силами Республики Абхазия. Другой атрибут президентской власти — национальный абхазский посох алабашьа, который выражает надежды и пожелания нашего многонационального народа, государственной мудрости, выдержки президенту, чтобы нести мир и процветание своему народу. Атрибуты президентской власти внести в зал для вручения президенту Республики Абхазия. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, Бадра Зураб-иԥа Гәынба Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имаҵура идикылеит. Уважаемые друзья, Бадра Зурабович Гунба официально вступил в должность президента Республики Абхазия. Ажәа имоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба. Слово предоставляется президенту Республики Абхазия Бадре Зурабовичу Гунба. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу асасцәа! Ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари рымаҵ аура иазку, иԥшьоу аус ансыдыскыло аминуҭқәа рзы даҽа аамҭак еиԥшымкәа исныруеит схы иадысҵо аҭакхәықәра. Исырҭаз агәрагаразы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы. Имариамызт имҩаԥысыз алхрақәа, аамҭала ирыцын аиҿагылара. Аха ҳажәлар ишырҟазшьоу еиԥш, иаадырԥшит аҟәыӷара, аԥсадгьыл аԥеиԥш азхәыцра. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа рынагӡара саналаго аамҭазы, исҭахуп ргәалашәара аҿаԥхьа схырхәарц Аԥсны ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз ҳаибашьцәа. Сшәыҳәоит, ҳфырхацәа минуҭктәи аҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәарц. Ҭабуп, шәтәа. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, алхрақәа ирылагӡаны Аԥсны араионқәа зегьы рҟны имҩаԥаҳгон аиԥыларақәа. Уаҟа ҳрылацәажәон ҳҳәынҭқарра аҿиаразы мҩақәас иаҳбо. Ҳауаажәлар џьара ҳхы иаҭәаҳамшьеит, иаҳзынамыгӡо агәыӷрақәа раҳамҭеит. Убарҭ аиԥыларақәа ирҭагӡаны иазгәаҳҭон, иахьагьы исҳәоит, ҳажәлар ирыбзоураны снапаҿы иҟало амчра ԥсыцқьарала ҳауаажәлари ҳаԥсадгьыли рымаҵ аура ишазыскуа. 32 шықәса раԥхьа Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба инапхгарала ҳажәлар иргеит Аиааира ду. 2008 шықәса рзы аԥсуа ҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеит адунеи аҿы зегь реиҳа иреиҳау аҳәынҭқарра Урыстәылатәи Афедерациа. Ари аҭоурыхтә хҭыс иадҳәалоуп Аԥсны аҩбатәи ахада ихьӡ Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Ҳара иахьа Аԥсны анапхгара азҭо иаҳуалуп ҳԥызацәа иаҳзаанрыжьыз аус ахьчареи аизырҳареи. Ҳбызшәа аиқәырхара, ҳажәлар рҭышәынтәалара, абзазара аԥҵара, аекономика арҿиара, Урыстәылеи Аԥсни реиҩызара арӷәӷәара, абарҭ роуп зегь раԥхьа иргыланы ахшыҩзышьҭра ззаҭатәу ҳусураҿы. Ҳаидгыланы, ҳаԥсадгьыл аинтересқәа аԥхьагылара рыҭаны аус ҳаназнеи, хымԥада, ауадаҩрақәа зегьы ҳариааиуеит. Агәра ганы сыҟоуп аҳәынҭқарра аргылараҿы аихьӡара дуқәа шаҳзыԥшу. Уважаемые соотечественники, дорогие гости! Вступая в должность президента Республики Абхазия, осознавая масштаб ответственности, возлагаемой на меня, обращаюсь ко всем соотечественникам, независимо от национальной, религиозной принадлежности, политических взглядов и убеждений, со словами глубокой признательности за проявленную мудрость в период избирательной кампании. Несмотря на разногласия, которые периодически перерастали в острые политические конфликты, нам удалось сохранить стабильность в стране, удержать ситуацию в правовом поле, обеспечить гражданам реализацию их конституционных прав. Убеждён в том, что какие бы политические предпочтения ни имели наши граждане, нас всех беспокоит и объединяет одно: будущее независимого абхазского государства. В этот торжественный день я благодарю членов Центральной, а также окружных участковых избирательных комиссий за их труд и высокий профессионализм. Не могу не выразить слова искренней признательности нашей большой команде, работникам избирательных штабов, агитаторам, активистам, наблюдателям, которые честно выполнили свой гражданский долг. Уважаемые коллеги, 32 года назад под руководством Владислава Григорьевича Ардзинба народ Абхазии одержал победу. В честь 80-летия великого лидера 2025 год объявлен мною годом Владислава Ардзинба. И нынешнее, и грядущие поколения будут свято чтить память об основателе современного абхазского государства и следовать идеям, которым он посвятил свою жизнь. Самым значимым событием в современной истории Абхазии после победы в Отечественной войне народа Абхазии стало признание независимости нашей страны Российской Федерацией, а при её содействии и рядом других стран. Это эпохальное событие неразрывно связано с именем второго президента Республики Абхазия Сергея Васильевича Багапш. Его человеческие качества, дипломатичность, патриотизм, несомненно, сыграли ключевую роль в достижении этой очень важной цели. Мы, их политические наследники, обязаны делать всё возможное, чтобы сохранить и приумножить достигнутые завоевания. Для развития страны мы должны преодолеть внутренние разногласия ради достижения великих целей, за которые боролись наши предки. Новейшая история Абхазии доказала, что, будучи единым, наш народ способен на достижение самых высоких результатов. Отечественная война 1992-1993 годов бросила вызов самому существованию нашего этноса. Перед абхазским народом стал выбор: бороться или исчезнуть. Благодаря героизму наших воинов и мудрости лидеров национально-освободительного движения Абхазия обрела независимость и получила исторический шанс на развитие своей государственности. Политическая конкуренция — неотъемлемый элемент любого демократического общества. Абхазская культура всегда подразумевала свободу слова, самовыражения и диалог на равных между представителями самых разных социальных групп. Однако существует разница между конкуренцией идей и популизмом. Призывы к насилию «во имя добра», в кавычках, всякий раз заканчиваются провалом и разочарованием нашего общества. Демократия — это не вседозволенность, а уважение к нормам и институтам государства. В своей работе я буду добиваться последовательного укрепления органов государственной власти, чей авторитет и легитимность будут подкрепляться законностью и эффективностью принимаемых решений. Нам необходимо воспитать и продвигать во власть активную и грамотную молодёжь. Конкурс «Команда Абхазии» и другие проекты, реализуемые в стране, это социальный лифт для патриотичных и неравнодушных молодых людей, из которых формируется кадровый резерв для всех уровней государственного управления. В условиях поляризации абхазского общества конкурсный отбор на госслужбу — ещё одна возможность к преодолению раскола. Сегодня страна живёт и развивается в новых реалиях. Всем очевидно, что назрела необходимость реформы органов государственной власти и управления. В Народном собрании, парламенте Республики Абхазия, создана комиссия по выработке предложений о поправках к Конституции. Я намерен активно взаимодействовать с законодательной и судебной ветвями власти. Уверен, что при конструктивном настрое вместе мы придём к результатам, отвечающему современному этапу развития нашего государства. Мы продолжим работу по развитию социально ориентированного государства, в котором будут созданы условия для достойной жизни граждан нашей страны. Будем стремиться к повышению благосостояния наших учителей, медицинских работников, деятелей культуры и спорта, качественному улучшению материально-технического обеспечения базовых отраслей: образования, здравоохранения, энергетика, правоохранительная система и других направлений. Мы живём в эпоху перемен, геополитических изменений, которые коснутся всех без исключения. В этих условиях нам, как независимому государству, необходимо определить своё место в новом мировом укладе, понять нашу роль и цели. Независимость нашей страны — одна из фундаментальных ценностей, которую разделяют все граждане Абхазии. В условиях растущей международной напряжённости в мире, в том числе и в Закавказье, курс на сохранение и укрепление суверенитета становится всё более непростым. К счастью, на этом пути у нас есть друзья и союзники. Признав независимость Абхазии в 2008 году, Российская Федерация взяла на себя фундаментальные обязательства по поддержке суверенитета нашей страны. Военное, экономическое, политическое и гуманитарное сотрудничество с Российской Федерацией обеспечивает безопасность Абхазии, создаёт условия для развития человеческого капитала, роста благосостояния и уровня образования. Народ Абхазии благодарен руководству Российской Федерации, лично Владимиру Владимировичу Путину за помощь и поддержку, которую на протяжении многих лет оказывается нашей стране. И самое главное, за осуществление многовековой мечты абхазского народа, признания независимости нашего государства. Уважаемые присутствующие, в этом году мы отмечаем 80-летие Победы в Великой Отечественной войне. Это величайшее событие в мировой истории, ставшее символом мужества, массового героизма, несгибаемой воли к свободе и достойной жизни. По праву, считая себя наследниками Великой Победы, мы гордимся подвигом наших предков. Сегодня Когда Россия ведёт борьбу за сохранение своего государственного суверенитета, за установление справедливого миропорядка, Абхазия всецело на стороне своего стратегического союзника. Наши бойцы бок о бок со своими российскими братьями сражаются на фронтах специальной военной операции. Нет сомнений в том, что цели СВО будут достигнуты. Уважаемые коллеги, сегодня с нами наши друзья. Я приветствую первого заместителя руководителя администрации президента Российской Федерации Сергея Владимировича Кириенко. Сергей Владимирович, выражаю вам искреннюю благодарность за поддержку, которую вы оказываете нашей стране. Мы гордимся тем, что вы являетесь уроженцем Абхазии. Приветствую президента Братской Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Гаглоева. С народом Южной Осетии нас связывают особые отношения, совместная борьба за свободу и взаимная поддержка в самые трудные времена. Мы помним об этом и дорожим нашим братством. Сердечно приветствую глав республик Северного Кавказа, с которыми нас связывают братские узы. Глав и представителей субъектов Российской Федерации, делегацию Государственной Думы, делегацию Республики Никарагуа, делегацию Боливарианской Республики Венесуэла, делегацию Приднестровской Молдавской Республики. Уверен в том, что нас ждёт большая работа по укреплению сотрудничества, расширению деловых контактов, взаимодействию по самому широкому спектру вопросов. Уважаемые друзья, дорогие соотечественники, в завершение ещё раз хочу заверить вас: власть, данная мне Конституцией и волей народа, будет направлена на служение государству, защиту его суверенитета и независимости, улучшению качества жизни граждан страны, её экономическому развитию. Мы сделаем всё возможное для сохранения нашей уникальной культуры, языка и богатой истории. Благодарю вас за доверие, шьарда аамҭа нагӡара ақәзааит Аԥсынра! Ещё раз поздравляем, Бадра Зурабович, вас со вступлением в должность. Слово предоставляется первому заместителю руководителя администрации президента Российской Федерации Сергею Владиленовичу Кириенко. Уважаемый Бадра Зурабович, уважаемые депутаты Народного собрания парламента Абхазии, уважаемые судьи Конституционного суда Абхазии, уважаемые представители духовенства, Мшыбзиақәа Ионза. В первую очередь, уважаемый Бадра Зурабович, разрешите мне выполнить почётное поручение нашего президента Владимира Владимировича Путина и зачитать его приветствие к вам. Уважаемый Бадра Зурабович, примите сердечные поздравления по случаю вашего вступления в должность президента Республики Абхазия. Отношения между нашими странами развиваются в духе дружбы и союзничества. Рассчитываю, что ваша деятельность во главе государства будет способствовать их дальнейшему упрочнению. Братские народы России и Абхазии связаны общей историей. В Великой Отечественной войне особое непреходящее значение для нас имеет вклад абхазского народа, многонационального народа Абхазии в нашу общую победу. Отмечая важнейшую дату, россияне и абхазы воздают дань благодарности и уважения героическому поколению победителей. Приглашаю вас, Бадра Зурабович, принять участие в торжественных мероприятиях по случаю 80-й годовщины Великой Победы в Москве 9 мая 25 года. Буду искренне рад видеть вас в российской столице в этот знаменательный день. С уважением, президент России Владимир Владимирович Путин. Уважаемый Бадра Зурабович, дорогие друзья, позвольте мне присоединиться к поздравлениям нашего президента. Действительно, наши народы связывает великое общее прошлое, и в сердцах всех народов России всегда будут 55,5 тысяч сынов многонационального народа Абхазии, которые защищали нашу общую родину в годы Великой Отечественной войны, 17 430 героев многонационального абхазского народа, которые в годы Великой Отечественной войны отдали свою жизнь, защищая нашу общую родину. Нас объединяют героические сыны абхазского и российского народа, которых невозможно и не нужно делить, потому что добровольцы, герои, которые в 92-93 году отдали свою жизнь за защиту независимости Абхазии, а тогда Абхазия, наверное, первой на постсоветском пространстве столкнулась с реальным неонацизмом. Уже тогда представители нацистских подразделений, с которыми сегодня во время специальной военной операции мы воюем в зоне СВО, уже тогда их представители воевали против Абхазии, воевали против независимости Абхазии, и российские добровольцы, которые отдали свою жизнь, конечно, это сыны России, которыми мы гордимся, но уверен, что сегодня это и сыны Абхазии. Так же, как 53 героя многонационального абхазского народа, которые отдали свою жизнь в ходе специальной военной операции. И мы понимаем, что для Абхазии 53 жизни своих сыновей, своих героев. Это очень большая утрата, и мы ценим, и память об этих героях навсегда будет в сердцах всего российского народа. Наш президент недавно сказал о том, что, основываясь на подвигах предков, Россия — это страна, устремленная в будущее. Мы уверены, что это тоже нас объединяет. Абхазия — страна с великой историей, великими героями, которая опирается на свои традиции, на свою культуру и смотрит в будущее. Мы уверены, что это будущее у нас тоже общее, как союза, партнерства двух независимых стратегических союзников, двух независимых, но братских государств. Я хочу пожелать вам, уважаемый Бадра Зурабович, успехов на посту президента Республики Абхазия, выполнения тех наказов, ожиданий и доверия многонационального абхазского народа, который вам вручил народ Абхазии. Ну, а мы всегда, многонациональная Россия, всегда будем рядом, всегда будем готовы оказать всю необходимую помощь и поддержку. Шәагымзааит, Аԥсынра, чанбзиала шәанасааит, иҭабуп даараӡа. Благодарим, Сергей Владиленович. Слово предоставляется президенту Республики Южная Осетия Алану Эдуардовичу Гаглоеву. Уважаемый Бадра Зурабович, уважаемый Сергей Владиленович, уважаемые участники торжественной церемонии. От имени руководства, народа Южной Осетии и от себя лично хочу поздравить народ Абхазии, вас, уважаемый Бадра Зурабович, со вступлением в должность избранного президента Республики Абхазия. Убедительная победа на выборах — это яркое свидетельство доверия, которое народ Абхазии оказал вам, связывая с вашим именем надежды на стабильность, развитие и процветание страны. Уверен, что ваш опыт, взвешенный подход и стратегическое видение позволят успешно справляться с теми вызовами, которые стоят перед республикой, и вести её по пути поступательного развития. Наши народы связывает вековая дружба, общая история борьбы за свободу и независимость, братские отношения, проверенные временем и испытаниями. Мы вместе прошли сложный исторический путь к признанию нашего суверенитета, плечом к плечу противостояли агрессии, защищая своё право на свободное будущее. Этот путь сблизил нас навсегда. И сегодня мы продолжаем укреплять наше сотрудничество во всех сферах. 26 августа 2008 года навсегда останется судьбоносной датой в истории наших народов. В этот день руководство Российской Федерации приняло историческое решение о признании независимости Южной Осетии и Абхазии. Этот шаг стал актом справедливости, признанием нашего права на свободу и защитой от новых попыток агрессии. Действия России, основанные на нормах международного права, вопреки давлению со стороны западных стран, закрепили за нашими народами возможность самим определять своё будущее. Время подтвердило правильность этого решения, Несмотря на внешнее противодействие, мы уверенно идём по пути развития, укрепляя государственность, экономику и систему безопасности. Ввиду непростой геополитической ситуации нам предстоит и дальше укреплять взаимодействие, сообща продвигать наши интересы на международной арене, противостоять любым попыткам ревизии итогов августа 2008 года, доносить до мировой общественности объективную информацию о праве наших народов на свободу и независимость. По всем этим вопросам Южная Осетия и Абхазия всегда ощущают поддержку Российской Федерации, нашего стратегического союзника и надёжного гаранта безопасности. Мы высоко ценим усилия России, направленные на обеспечение мира и стабильности в регионе, а также масштабную помощь, оказываемую с целью социально-экономического развития наших республик. Дорогие друзья, история показала, что испытания делают нас только сильнее. С 2014 года добровольцы из Южной Осетии и Абхазии снова встали в один строй, борясь против неонацизма на Украине, отстаивая ценности справедливости и свободы. А с 2022 года наши республики, исполняя союзнический долг, поддержали решение высшего руководства Российской Федерации начать специальную военную операцию для спасения жителей Донбасса от геноцида со стороны киевского режима. Как и в годы Великой Отечественной войны, сегодня на фронтах СВО представители наших народов вносят свой вклад в общую победу. Они сражаются плечом к плечу с российскими братьями, осознавая, что защита России — это защита нашей общей большой Родины, общих ценностей, это защита наших республик. В этом году мы отмечаем 80-летие Великой Победы, победы над фашизмом, которая стала основой для нашего будущего и напоминает нам о цене свободы и мира. Мы помним подвиг советских солдат, освободивших мир от нацизма. Чтим их память. Чтим память каждого, кто отдал жизнь в борьбе за справедливость в ходе специальной военной операции. Гордимся мужеством тех, кто сегодня стоит на передовой. Победа обязательно будет за нами. Уважаемые друзья, отношения между Южной Осетией и Абхазией всегда основывались на взаимном уважении и доверии. Символично, что в этом году исполняется 20 лет с момента подписания договора о дружбе и сотрудничестве между нашими республиками. Этот документ стал отражением прочной дружбы осетинского и абхазского народов и открыл новые горизонты для взаимодействия. За прошедшие годы нормативно-правовая база двусторонних отношений последовательно развивалась, в том числе на межведомственном уровне. Наша задача не только сохранять, но и приумножать достигнутое. Сегодня перед нами стоят новые вызовы, требующие тесной координации и совместных усилий. Важно развивать сотрудничество в экономике, безопасности, культуре, науке и образовании, туризме и молодёжной политике. Необходимо и дальше укреплять взаимодействие наших внешнеполитических ведомств, активно работать над расширением международного признания наших республик. Уверен, что под вашим руководством, уважаемый Бадра Зурабович, Республика Абхазия добьётся новых успехов, а братские отношения между нашими странами будут только крепнуть. Желаю вам крепкого здоровья, энергии и решимости в осуществлении поставленных задач, а всему братскому народу Республики Абхазия мира, благополучия и процветания. Да здравствует Республика Абхазия! Да здравствует Республика Южная Осетия! Да здравствует наша общая большая Родина, Российская Федерация! Спасибо. Благодарю, Алан Эдуардович. Слово предоставляется чрезвычайному и полномочному послу Боливарианской Республики Венесуэла в Республике Абхазия Хесусу Рафаэлю Соларесу Веласкесу. Señor Presidente de la República de Abjasia, Бадра Зурабович Гунба. Господин президент Республики Абхазия Бадра Зурабович Гунба. Autoridades de la República de Abjasia y invitados especiales a esta ceremonia. Представители властей Республики Абхазия и все приглашенные на церемонию. Desde la República Bolivariana de Venezuela traemos el saludo de felicitación y reconocimiento del presidente Nicolás Maduro Moros, de nuestro pueblo y de nuestras autoridades para el señor presidente de la República de Abjasia, Бадра Зурабович Гунба. Из Боливарианской Республики Венесуэла мы привозим свои поздравления и теплые приветствия от имени президента Николаса Мадуро Мороса и от имени венесуэльского народа и представителей наших властей президенту Республики Абхазия Бадре Зурабовичу Гунба. Venimos con los más grandes deseos de que sea usted exitoso en todo el ejercicio de su gobierno, para que siempre tenga mucha salud y logre todos los objetivos de su programa planteado en beneficio del valiente pueblo abjasio. Мы хотим пожелать больших успехов на вашем посту и в вашей работе, и вашему правительству. А также хотим пожелать крепкого здоровья и чтобы все цели вашей программы были достигнуты. Al encontrarme ante ustedes, saludo y recuerdo desde siempre la acción valiente de nuestro líder eterno, el comandante Hugo Chávez Frías, en el oportuno reconocimiento de la libertad, la independencia y la autodeterminación de Abjasia. И находясь здесь, и стоя на этой трибуне, я хочу вспомнить нашего вечного лидера, команданте Уго Рафаэля Чавеса Фриаса. И его своевременное признание свободы, независимости и самоопределения абхазского народа. Desde nuestra embajada seguiremos trabajando para que nuestra relación bilateral crezca, se fortalezca en el tiempo y le deseamos mucha ventura, señor presidente. Мы в посольстве Боливарианской Республики Венесуэлы будем продолжать нашу работу для того, чтобы двусторонние отношения между нашими странами продолжали расти и укрепляться. И мы желаем вам, господин президент, больших успехов. ¡Que viva la soberanía de Abjasia! Да здравствует суверенитет Абхазии! Muchas gracias, queridos amigos. Большое спасибо, дорогие друзья. Слово предоставляется чрезвычайному и полномочному послу Республики Никарагуа в Республике Абхазия, министру советника президента Республики Никарагуа по внешней политике и международным отношениям Альбе Асусене Торрес Мехия. Excelentísimo señor presidente Badra Zurabovich Gumba, distinguidos delegados de los diferentes gobiernos y representantes de organizaciones, invitadas e invitados especiales a esta magna ceremonia, querido pueblo de Abjasia. Ваше превосходительство, господин президент Бадра Зурабович Гунба, уважаемые представители правительства и различных организаций, особенные гости на этой великолепной церемонии, дорогой народ Абхазии. Reciban el saludo fraterno de paz y amistad, de cristiandad y solidaridad de todo el pueblo de Nicaragua, de nuestro comandante presidente Daniel Ortega y vicepresidenta compañera Rosario Murillo. Примите братское приветствие, полное мира и дружбы, христианства и солидарности от всего народа Никарагуа, от наших президента команданте Даниэля Ортеги и президента товарища Росарио Мурильо. Es un honor para mí representar este día al pueblo nicaragüense y transmitir el mensaje de felicitación de parte de nuestro gobierno. Для меня большая честь представлять сегодня народ Никарагуа и передать поздравительное послание от нашего правительства. Su Excelencia Badra Gumba, presidente de la República de Abjasia, hermano presidente. Ваше превосходительство, Бадра Гунба, избранный президент Республики Абхазия, дорогой брат. En nombre de nuestro pueblo y gobierno, en nombre de nuestro pueblo y gobierno de reconciliación y unidad nacional, y en nuestro propio nombre, desde esta Nicaragua bendita y siempre libre, expresamos las más sinceras felicitaciones a usted y a su pueblo tras su victoria en las elecciones presidenciales realizadas el 1 de marzo en ese hermano país con la participación ejemplar, soberana y digna de las familias de ese pueblo querido. От имени нашего народа и правительства примирения и национального единства, а также от себя лично, из этой благословенной и вечно свободной Никарагуа мы выражаем наши самые искренние поздравления вам и вашему народу в связи с вашей победой на президентских выборах, состоявшихся 1 марта в нашей братской стране при суверенном и достойном участии семей нашего любимого народа. Igualmente, transmitimos nuestro profundo respeto y reconocimiento a la valentía del pueblo abjasio, que continúa ejerciendo plenamente su sagrado derecho a la autodeterminación, soberanía nacional e independencia. Мы также выражаем наше глубокое уважение и признание мужества абхазского народа, который продолжает в полной мере осуществлять своё священное право на самоопределение, национальный суверенитет и независимость. Deseamos reiterar ante usted nuestro compromiso firme e invariable de continuar fortaleciendo los lazos de amistad, solidaridad y cooperación respetuosa y fraterna que nos une y fortalece. Мы хотим подтвердить вам нашу твёрдую и непоколебимую приверженность дальнейшему укреплению уз дружбы, солидарности, уважительного и братского сотрудничества, которые объединяют и укрепляют нас. Estamos seguros que continuaremos trabajando juntos en la construcción de un mundo para la paz, la ciencia, la cultura y el fortalecimiento de relaciones de respeto, amistad, cooperación solidaria y desarrollo justo entre pueblos, movimientos sociales, fuerzas políticas y gobiernos de todo el mundo. Мы уверены, что продолжим совместную работу по построению мира во всём мире, развитию науки, культуры и укреплению отношений уважения, дружбы, солидарности, сотрудничества и справедливого развития между народами, общественными движениями, политическими силами и правительствами по всему миру. Reciba nuestro abrazo fraterno con el cariño de las familias nicaragüense, comandante Daniel Ortega y Rosario Murillo. Примите наши братские объятия и выражение любви никарагуанских семей, команданте Даниэль Ортега и Росарио Мурильо. Estimado presidente, deseamos éxito en su mandato. Nicaragua es y será siempre un país amigo de Abjasia y el hermano leal de todos los pueblos del mundo que luchan por la paz y la prosperidad, por la dignidad y por la soberanía, por su autodeterminación, por el bien común, por el derecho a vivir en paz y que abona la construcción de un mundo más justo y solidario. Уважаемый президент, желаем вам успехов на вашем посту. Никарагуа является и всегда будет другом Абхазии и верным братом всех народов мира, которые борются за мир и процветание, за достоинство и суверенитет, за самоопределение, за общее благо, за право жить в мире и вносят свой неоценимый вклад в построение более справедливого и единого мира. Quiero finalizar mi breve discurso recordando al gran poeta Dmitri Iosifovich Gulia, padre de la literatura abjasia, quien auguró un pueblo hermoso, lleno de bondad, paz y justicia para su pueblo. Завершить своё краткое поздравительное послание мне хотелось бы, вспомнив строки великого поэта Дмитрия Иосифовича Гулия, отца абхазской литературы, который предсказал своему народу прекрасное будущее, полное добра, мира и справедливости. Мир. Что может быть прекрасным в мире, чем без тревога в мире жить? Растить семью в своей квартире и грамоте дети учить. Из них готова нашу смену, которая отчизну мать. В труде прославиться непременно, а надо будем защищать. Шьардаҭа аԥсынра. Благодарю. Слово предоставляется советнику президента Приднестровско-Молдавской Республики Павлу Николаевичу Прокудину. Уважаемый Бадра Зурабович, уважаемый Сергей Владиленович, уважаемые высокие гости, уважаемые представители органов госуправления и власти Абхазской Республики, представители духовенства, ветераны. Очень приятно находиться в этот значимый день для братского народа Абхазии вместе с вами, потому что у наших стран очень похожая история новейшая. Мы также в 92 году с оружием в руках защищали своё право жить на своей земле, говорить на своём языке. Представители Приднестровья воевали за Абхазию в 92 году, есть погибшие. Поэтому не могли не присутствовать сегодня здесь, хотя это в сегодняшней геополитической обстановке очень непросто нам добираться куда-либо. Очень приятно зачитать поздравительный адрес нашего президента. Уважаемый Бадра Зурабович, от имени многонационального народа Приднестровской Молдавской Республики и от меня лично примите искренние и сердечные поздравления по случаю вашего вступления в должность президента Республики Абхазия. Этот знаменательный день открывает перед вами новые горизонты служения Родине, несёт с собой ответственность за судьбу страны и её народа. Ваше избрание является ярким свидетельством народной поддержки, уважения к вашим заслугам и уверенности в том, что под вашим руководством Республика Абхазия и её гордый и непобедимый народ продолжат уверенное движение вперёд, укрепляя свою государственность и независимость. Абхазия — страна с великой историей, несгибаемым духом и богатым историко-культурным наследием, где каждый камень хранит память о славных подвигах предков. а народ чтит многовековые традиции чести, гостеприимства и достоинства. Уверен, что под вашим мудрым руководством Республика Абхазия укрепит свои позиции на международной арене, обеспечит своим гражданам мир, стабильность и процветание. Впереди у вас сложная, но почётная миссия — вести народ к новым свершениям, укреплять национальное единство, защищать интересы страны и приумножать её достижения. Приднестровско-абхазские отношения обладают огромным потенциалом для углублённого сотрудничества в различных сферах. Поэтому выражаю искреннюю надежду, что вместе мы приложим максимум усилий по активизации контактов между Абхазией и Приднестровьем для качественного и взаимовыгодного взаимодействия. Убеждён, что ваша энергия, стратегическое видение и преданность принципам справедливости позволяют не только оправдать доверие сограждан, но и внести весомый вклад в дальнейшее развитие связей между нашими странами, открывая новые горизонты для поддержки друг друга. От всего сердца хочу пожелать вам крепкого здоровья, неиссякаемой энергии и долголетия. Пусть каждый ваш шаг будет отмечен успехом, а народ Абхазии гордится своими свершениями под вашим руководством. С уважением, президент Приднестровской Молдавской Республики Вадим Николаевич Красносельский. Благодарю. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имаҵура адкылара иазкыз аныҳәатә еилатәара хыркәшоуп. Дорогие друзья, торжественная церемония вступления в должность президента Республики Абхазия завершена. В добрый путь. Спасибо.